Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer inceleme videosunda daha kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü inceleme videomuzun konusu Reximex Arms'a ait olan bir ürün. Bakalım hangi ürün? Reximex Daystar. Karton taşıma çantası içerisinde geliyor. Benim tercih etmiş olduğum Reximex'in Daystar'ı ahşap kundaklı olan modeli. Testlerimde sadece yanındaki şarjörler yeterli olmayacağı için ilave şarjör de edindim. Dolum ucu, al yanları, yedek o-ringler, regülatör için pullar. Dediğim gibi ilave şarjörlerle beraber almıştım. Alt tarafa ray takılmak istenirse bu. Zaten şu da onun vidası. Yani bir pot takmak isterseniz de burayı monte edebilirsiniz. Tekli atış aparatı. Kullanım kılavuzu. Airstriper takılı halde gelen Daystar 250 bar 260 cc kapasitede. Ahşap olan bu modelde yine güç ayar düğmesi de mevcut. Yükseltilebilir yanaklık. 106 cm uzunluğunda Airstriper'la beraber ve 3,5 kilo ağırlığında. Bu modeli 635 lira tercih ettim. Tetik ve emniyet değişik bir yerde. Askı kayışı takılmak için aparatlar. Ray takılarak bir potta takabilirsiniz. Ray sistemi. Testlere başladığımız nereden belli olacak? Testlerde genelde yüksek fiyatlı, yüksek kaliteli dürbünlerle grupman yaptığım şeklinde bazen eleştiriler oluyor. Bu eleştiriler karşısında bu sefer size kısa videosunu Facebook ve Instagram'dan sunmuş olduğum T-Eagle modeli 6.24-50 bir dürbünle grupman ve atış testlerini yapacağım. Fiyat performans ürünü olarak kullanılabiliyor. Dürbün montajını yapayım. İlk sıfırlama atışlarına başlayalım. Daha sonrasında grupman ve diğer testlerle devam edeceğiz. Öncelikle sıfırlama atışlarını bir yapalım. Tekli atışta bir sıfırlamayı yapayım. JSP Exact King Diabolo 2539 Grade. Tekli atış aparatını da takmadım. Sadece elle yükleme yaparak bir atışlarını bir kontrol edeyim. Dürbünü bir sıfırlayalım önce arkadaşlar. Çok sağda. Şu anda da yukarıda. Bir alttakini atayım bakalım. Nereye gidiyor?
Gördüm. En yüksek güçte 25-39'da sıfırlama atışlarına başladım. Şimdilik sıfırlandı gibi hemen aşağı hedefe iniyorum. Kurma kolu oldukça yumuşak ve rahat. ...25 metredeki sıfırlama atışlarını bu şekilde tamamladık. Henüz oldukça bar var. Hemen hedef değişimi yapıyorum. 25 metrede toplam atış sayısına geçiyoruz. Sanıyorum 5 kuruş kadar. Şu anda 250 bar dolu Reximex Daystar. Exact King Diabolo 25-39 grain ile toplamda kaç atış yapacak ve hedefteki isabetleri nasıl olacak? 25 metrede bir deneyelim. Bu kez tekli atışla değil, şarjörle başlıyorum. Bakalım nasıl olacak? İnşallah Kur'an'da rahatla ölçer. Evet. Güç sonda. Şarjörler onlu. Birinci hedef bitti. Hemen emniyetini açalım. Bar seviyesi 180'e kadar düştü sayılır. Bu hızla epeyce atış yapacak gibi. Biz bakalım bir 40-50 atış yapalım görelim. İkinci hedefteyim. Yasin geldi. Şöyle de böyle de. Tamam kapat diyor. Sen hiç gidiyor. Sen konuşup durmadın. Aynen. Celale de niye çalıştın dedi. Öyle de. Şöyle de. Çağırdı beni gelsin dedi. Sana da siz idare edin diyor. Abi geliyor. Hiç yavaş olmadan oldukça seri şekilde atışlara devam ediyoruz. Hemen emniyet. Şu anda 210 barda.
Kontrolcüler var. Şeyde de olur. Bizi işte var. 30 atış sonunda bar seviyesi 190 barda. Şarjörler yeni, ben silaha yeni. Ada yok. Benim evli bir yer aldı. Kaç alsın? Kaç milyon verin? Şimdi var arasa kocaman. Ağrı evli. Kaç alsın? 150 milyon. Atışlar hızlı gidiyor. 175 bar civarında. 2 şarjör daha atayım. Yani 60 ile 80 atış arasında regülatörsüz bir PCP'ye göre oldukça stabil hızlarda ve isabetli atışlar yapabiliyorsunuz. Bunu ayrıca 50 metrede diğer grainlerle de deneyelim. Onlardaki namlu çıkış hızlarına da bakalım. Yaklaşık 800 FPS civarında olduğu için 33.95 ya da daha ağır solit ve pelletlerde çok yüksek hız beklememek lazım. 50 metrede düşmesi de fazla olacaktır. Şarjörler plastik yapıda. Hedef kamerasını alta ayarlayalım. Namlu çıkış hızlarından gördüğünüz kadarıyla regülatörsüz bir PCB için oldukça stabil. Ben ne diyeyim? Yaptım ya. Bir saat bakmışlar. O zaman bana konuşalım değil mi? Bu kadar sanırım yeter. Ona kadar konuşalım. Bar halen 130 barlarda, muhtemelen bir ya da iki şarjör daha atarsınız. Dediğimiz gibi 60 ile 80 arası atış. Aynı zamanda kullandığınız pelletin ağırlığına bağlı olarak da atış sayısı ve hız değişiyor. 50 metreye geçelim. Mesafeyi de göstereyim tekrar. Şüphe kalmasın.
50 metredeki atışları nasıl olacak? Bir de onları kontrol edelim. Sıfırlamayı yine 25-39'da yapayım. Sonra diğerlerini kontrol ederiz. Anlık değişken rüzgarla sağa kaçan iki atış haricindekilerin geneli aynı yerde. O zaman farklı pellet tipleriyle de deneyeyim. Ben hedefi değiştireyim. Yine de bir kronu koyayım. 33.95'te de çıkış hızını merak ettim. Aynı zamanda düşüşünü de kontrol ederiz. Mesafeyi sizlere göstereyim. Dediğim gibi anlık rüzgar değişimi var. Hedef kamerasında sesi geliyor ama hepsini size vermiyorum. Mesafemiz 50 metre. Tekrarlarla devam edeceğim. Edeceğim ne? Tekrarlarıyla devam edeceğim. ...50 metre FX 25.4 grain.
Bakalım daha ağır pelletlerle ne yapacak? FX'in Veli abiden getirmiş olduğum 34 grain'i. En az 2 dot düşme yapar diye düşünüyorum. Daha da fazla olabilir. Ben bir 2 dot yukarı nişan alarak bir atışa başlayayım. Oo, bu tehlikeli. Kroniyi biraz indirmem lazım. Evet. Kroniyi indirmeden atış yapmak sakıncalı olabilir. Riske girip de kroniyi vurmayalım değil mi arkadaşlar? İki dot yukarı alacağım, bakalım ne olacak. Allah Allah, yukarıda mı vurduk? O zaman normal nişan almaya devam edeyim de oradan bakalım. Bir dot düşme yaptı. İşte bunun için hep söylediğimiz gibi farklı pelletleri ve farklı grainleri sizler için test etmeye özellikle çaba sarf ediyorum. Farklı çeşitlerini bulup getirtiyorum. O görmüş olduğunuz yerde 9 tane atış var. Bir dot yukarı nişan alarak. Bir tane rüzgardan ötürü hafif sapan var. Ya da pelletten ötürü, onu bilemiyorum. Eğer 25-39'la atışları yapıp diğer pelletleri hiç denemeden sizlere bırakmış olsam netice çok farklı olacaktı. Hepsini belki videoya koyamayabiliyorum çünkü çok uzun sürüyor. Çok uzun çalışma gerektiriyor, çok uzun emek gerektiriyor. Ama elimden geldiğince sizlere doğru bilgi vermeye çaba gösteriyorum. Tabi bu da herkesin hoşuna gitmiyor. Olsun, bizleri takip eden siz değerli, kıymetli arkadaşlarım yeter. Takipte kalın, devam. Bakalım MK2 versiyonuyla, JSB ile aynı güzellikte atış yapabileceğiz mi? Onu da bir kontrol edelim. Mesafeyi tekrar sizlere göstereyim. Bakın burası 50 metre. Söylemesi kolay, çekmesi biraz zor. Exact King Heavy Diabolo 3395 grain MK2 versiyonu. Bir dot düşmüştü FX'te. Ona göre nişan almaya çalışacağım.
MK2'de 33.95'te 1.5 dot düşüyor. Hafif de sola doğru bir kayış var. Hep diyoruz ya, pelletin şekli, ağırlığı, hatta içindeki karışım bile farklı isabet noktalarına sebebiyet verebilir. En sık kullandığınız pellete göre, mesafeye göre sıfırlama yapmanız lazım. Şimdi 1.5 dot olarak devam edeyim. İki pellet haricindekileri az sonra tekrar değerlendireceğim. Bu atmış olduğum Exact King MK2 versiyonu 2020 üretimi. 2022 üretimi olup bu sene piyasaya sürülmüş olanlar biraz daha fark gösterebilir. Evet, üretim yılında bazen aynı seri olsa bile pelletlerde farklılık gösterebiliyor. Mesafeyi bir gösteriyorum. ...72 metre. 50 metrede 1.5 dot düşmüştü. Sanırım 3.5 dot düşecek. Üçüncü atış. Sağ olasın abi. Üçüncü atış 72 metre, yaklaşık 3.5 dot düşüyor. 50 metrede yaklaşık 1.5 dot düşmüştü. 12 boş fişekti. Bakalım yan tarafında, eğer denk getirebilirsem şöyle, 36 boş fişek var. Evet, şurada açık ve net görünüyor. 36, yani 410 kalibre boş fişek. Düşmeyi hesapladıktan sonra çok sıkıntı olmuyor gördüğüm kadarıyla, ama bilmiyorum tabi. Oldukça yakınından gidiyor. ...410 kalibre boş fişek, 72 metre. Üçüncü atış, diğer iki atışta oldukça yakın gitti. Mesafeyi göstereyim. Reximex Daystar'la şişe kapağı açabilir miyim? Ama vurmak değil ha, açmak. Mesafe 50 metre.
Vurdum ama açamadım. Üçüncü atışta şişe kapağını açtık. Diğerlerini de deneyelim. İkinci şişenin şişe kapağı. Bunu da açamadım. Uçtu. Bakalım bu ne olacak? Birincisinde güzeldi ama bunu kabul edin. Neyse. Şişe kapağın birini açtık, ikisini vurduk. Mesafeyi göstereyim. Paintball toplarını 50 metrede toprağın içinde görmek epeyce zor oldu. Bir önceki atıştan yarım kalan şarjörle başlıyorum. Bakalım. Sol baştan başlayalım. Şişeyi belirteç olarak koymasam hiç görülmeyecek. Sanırım bu birdi. Otların arkasında kalan var. Bu çok güzel patladı be. Hakikaten. Bunu beğendim. Bir yandan videomuzun kapanışını yapalım. Bir yandan da son atışlarımızı yapalım. Değerli arkadaşlar, bir diğer inceleme videomuzun da sonuna geldik. Elbette reklamlar da şart. Elbette firmaların reklam göstermesi de gerekiyor. Ama gönül isterdi ki objektif incelemelere ve bu kadar uğraşa, detaylı testlere de destek verilsin. Maalesef her zaman olmuyor. Çok yavaş da olsa, ağır da olsa sizlerin destekleriyle
birey birey gelişen, büyüyen kanalımızda sizler için yeni içerikler üretmeye gayret göstereceğim. Elbette imkansızlıklar ve maddi koşullar eskisi kadar sık video yapabilmemi ve eskisi kadar bol çeşit sizlere sunabilmemi engelliyor. Maalesef bildiğiniz gibi bugünlerde reklamlar revaçta. Objektif, tarafsız incelemeler, günlerce süren testler, eksiklerin ya da olması gerekenlerin anlatılması gereken çalışmalar o kadar da revaçta değil. Ben sizler için, kendim için, hobi için çalışmaya, gayret göstermeye devam edeceğim. Bugüne kadar beni desteklemiş olan bütün kardeşlerime, dostlarıma, abilerime yine teşekkürlerimi sunarım. Bazıları reklam falan diyor da eğer reklam yapıyor olsaydım ya da sizlere farklı şekilde sunumlar hazırlasaydım şu anda olduğum yerden çok daha farklı olurdum ve bu sıkıntıları özellikle maddi konuda hiç yaşamazdım. Sizler için elimden geldiğince objektif olmaya devam edeceğim. İmkanlar el verdiği sürece. Bu arada da hedef bu şekilde bu şekle doğru döndü. Artık nasıl vuracağım bilmiyorum. Yan yan vurmaya başladım. Yine vurdum. Emeğe, çalışmaya, gayrete, çabaya değer veren, bunları destekleyen herkese sonsuz şükranlarımı sunarım. Kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videoları paylaşmayı unutmayın. Sizlerle bir arada olmak yine çok güzel. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Bu kadar yeter. Bu pelletlere de para veriyoruz. Bakalım kaç metre atmışız. 70 metre.